A wah dis yah cook? Money, mi never dash weh, yuh know, duppy deh fi mi. A cow foot and chicken back, but a cut chicken. Cut chicken, cow foot. But it a bubble and come up. Yeah, yeah, it a bubble, man. A same thing, the same. Hungry, yuh know, man. Mi want a cup. Yeah, man. Get a cup now. Up a cup deh. So what kind of soup? Mi tell yuh already, yuh deaf. When yuh tek di juk to bloodclaat, yuh nuh have no memory. Mi nuh talk double. What kind? Mi nuh hear, that's what mi a ask. Man, everything dash weh, yuh know, duppy deh fi mi. What kind of soup this? Cut chicken back and cow foot. That's it from morning, yuh know, man. And how long yuh mek dis a soup yah? Mi just mek it from about now, mi deh from about 1 o'clock. So how much days it tek fi mek dis? A nuh how much days, man. I want to taste a cow foot, every cow foot. Mi nuh eat cow foot. Yuh nuh know. Yuh nuh eat cow foot? A chicken and fish alone mi eat. Well, a chicken in deh. Cut chicken or cut chicken? No, a pretty chicken. A di chicken weh dem find inna di something? No, man, one nice chicken. But dis water, it waan thick. No, seh thick, a chicken noodle in deh. Mi want a cup.